mig selv en hånd. Hold nu op en fest i finalen. Hvor er I fantastiske alle sammen. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Danimarka'nın handball takımının Avrupa şampiyonluğunu size çektim ve size gösterdim. Bu kalabalık, görmüş olduğunuz kalabalık. Danimarka'nın handball takımı Avrupa şampiyonu olduğu için kutlama yapıldı burada şampiyonluk sonrası. Bunu size aktarmak istedim. Umarım keyifli izlersiniz. Eller bare er det noget, der kunne friste? Det er let. Jeg tænker at stille et spørgsmål igen her et sted mellem klokken 3 og 4 i nat og finde en tatovør, der er klar. Så lad os se, hvad der sker i morgen på Rådhuset. Okay. Hvis vi har en tatovør til stede, så... Ej, her til siden. Du skal ind og have champagne med spilleren og borgmesteren. De er her nu. Det er et spørgsmål om tid, inden de kommer ud. Er der noget, du vil sige til Herning, inden du skal ind og have plads? Jeg vil bare sige tusind tak for den massive opbakning, vi har oplevet her. Og service og alt her i Herning, vi har lavet fantastiske 18 dage. I de her drenge en kæmpe stor hånd. Det er ikke noget, vi må tage for givet. Det de går rundt og gør. Tak skal I have. Tak til dig, Torsten. Nu skal I høre. Nu sætter vi noget mere musik på. Det bliver måske 1 eller 2, måske 3 numre, alt efter hvor meget borgmesteren hylder spillerne derinde. Men jeg skal liste af nu, fordi der er nogen derovre, der skal gøre klar til en musikalsk overraskelse. Glæder vi os? Og så kommer Europamesterne. Glæder vi os? Kan I nationalsangen, hvis nu vi får brug for nogen, der synger med? Sådan. I har den her fra Herning. Vi ses om lidt. Let's go! Against people who backed it, being negative, you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do is so instinctive and passionate. Every word I move so restricted like an adjective. I got a vendetta against people who back it, being negative, you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gotta learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams is a modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million by days, but it's all to say something not illogical, something that is magical. Rub it on
I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off, you know when I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I had for 7 pages of vacant. Modern kingdom for the taking. Now that I've been going through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you
a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honesty. So I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Damer og herrer, lav noget larm for europamesterne i håndbold! Lav noget larm for de forsvarende olympiske mestre i håndbold! Lav noget larm for de forsvarende verdensmestre i håndbold! Må jeg høre jer? Hvem var det? En gang til! Jeg prøver lige at møde mig ind her til en mand, jeg skal høre hemmeligheden om, hvorfor vi er blevet europamester. Mathias Gissel, vi mødte hinanden dag nede ved bageren her i Herning. Er det på grund af fastelavnsboller, at du er så god til håndbold? Det er kanelsneglene, der er de helt gode. Det er derfor, det er dig, der er god til håndbold. Hvad betyder det for dig at kunne gå rundt i Herning og mærke den opbakning, også når du ikke er på banen? Jeg tror, at vi alle sætter stor pris på at få lov til at være i Herning, og selvfølgelig i boksen. Og hver eneste gang vi har været på gågaden eller på biblioteket hos bageren og fået en kanelsnegl, så har vi kun mødt opbakning. Selv da vi tabte, så mødte vi stadig opbakning fra alle danskere og alle herningensere. Så jeg tror, vi er meget glade for at få lov til at spille her i boksen, og i øvrigt også kunne vinde sammen med jer det her europamesterskab. Altså, det er jo holdsport, men jeg er nødt til at høre,
MVP. Altså, den vigtigste spiller i turneringen. Hvor sindssygt er det ikke, at jeg er gået fra at være en lille dreng, der blev født her i Herning, til nu at være den vigtigste spiller i Europa. Ja, altså som du siger, så er jeg jo tilbage i Herning. Min fødeby, født på Herning sygehus. Så at kunne få lov til at kunne vinde Europamesterskabet, og selvfølgelig også nogle individuelle titler, er jo enormt stolt af. Og jeg vil bare sige, jeg tror ikke vi, og heller ikke jeg, kunne have gjort det uden den opbakning, jeg mødte under hele januar. Det er helt ekstremt. Sidste spørgsmål. MVP til jeres afterparty. Hvem er det? Er det korrekt? Det håber jeg. Der påvirker vel et vist ansvar for anføreren her. Ja, selvfølgelig. Jeg slår med at lukke jer. Nikolaj, du får lige en mikrofon her. Hold opstillingen til afterpartiet. Hvad bliver det? Det bliver i hvert fald ikke Savstrup som nummer 1. Det kan jeg. Det er nok mig selv. Og jeg har været heldig at være i byen med dig engang. Og jeg kan sige, at du er skarp, og det var jeg ikke, da vi var færdige. Hold da op en fest. Tak for det. Jeg kan godt lide at fest. Ja. Og altså, bliver du nogensinde færdig med at feste? Nu har du vundet alt. Altså, så går der ikke så lang tid, så skal vi også videre jo. Men lige nu her, så skal vi have lov til at nyde det. Det er jo fantastisk, det må jeg sige. Og endnu bedre følelse, når man lige hører et fantastisk orkester også sige, at man er forsvarende europamester, verdensmester og olympisk mester. Det er jo gået, altså alt det du har vundet, det er jo gået, det kan du ses på din krop. Det er gået hårdt ud over den. Du har fået mange tatoveringer, og jeg har hørt dig sige, at Herning er din hjemmebane. Så jeg har tilbud fra borgmesteren. Vil du have en tatovering, og det gælder hele truppen, vil I have en tatovering med Hernings byvåben, eller bare stå Herning på kroppen? Der bliver nikket herover til venstre for mig. Hvis Gissel, Mani og Savstrup starter, så vil jeg da måske overveje det. Men og vil jeg sige, godt nok elsker jeg Herning, og jeg har faktisk heller ikke følt så langt derfra, når nu Mathias skal smide det kort, så... Kan vi få at vide hvor, hvis man ikke ved det? I Viborg. Rolig. Det er 2026, det er jeres kroppen, I styrer det selv. Det var et tilbud. Men er der noget, du har lyst til at sige til Herning, inden at du skal hen og styre den fest der? Ja, jeg vil gerne på mine egne og specielt mine spillers vegne sige tusind tak for den fantastiske opbakning. I er og bliver håndboldby nummer 1 for vores vedkommende. Så tusind tak for fantastisk opbakning og støtte, vi har mødt 3 uger i træk her. Det bliver ikke meget bedre, så tusind tak for det. Jeg ved, at nogle af jer skal ind i varmen. I skal ikke stå herude og fryse. Jeg skal lige have fundet Emil Bergholt. Hvor er du herhenne? Du har jo et særligt stjerne. Kom lige hen i rampelyset, Emil. Og du kan lige halte dig derhen. Shit, mand. Giv lige noget arm! Inden I alle sammen kom, så lavede vi faktisk sådan her. Hvis jeg råber, Emil! Det er hjemmebanefordel. Hvor fedt er det at vinde EM i sin, på sin hjemmeegn? Jamen nu er jeg spændt på, om jeg skal vinde næste år, når det ikke er i Danmark. Det har været fantastisk at få lov til at spille 2 slutrunder i Danmark og i Herning. Og det har jo været en sindssyg turnering for dig. Lad os lige prøve at se bort på den der irriterende skade. Du er også blevet far undervejs. Det mest journalistagtige spørgsmål i verden. Hvordan føles alt det her? Kan du rumme det? Jeg prøver at tage den. Jeg har vundet 2 guld i den her måned her, så det er helt fantastisk. Og ja, jeg kan egentlig bare sige tak, og tak for jeres opbakning. Det har været helt fantastisk, og
Ja, det bliver svært at komme hjem til hverdagen igen efter alt den her det kæmpe opbakning, vi har fået. Lige om lidt, så er det blæer og søvnløse nætter. Jeg taler af erfaring. Prøv at vi skal slutte det her ordentligt af. Jeg tænker, Emil Saustrup, kan vi lokke dig til at råbe for? Magnus Saustrup. Det gik ellers ret godt for mig i dag. Magnus Saustrup! Skal vi gøre det? Magnus Saustrup! Magnus Saustrup! Emil Saustrup er der en, der råber om bagved, som var en rigtig god målmand. Også i dag. Prøv at, Magnus, kan vi få dig til at råbe for på, hvem var det, der vandt i dag? Ja. Er I klar? En gang til! Tusind tak til Europamesterne. Må I få en fantastisk fest. Kan vi lave noget mere larm, Herning? Skal vi prøve med? Vi er mesterne. Hold op! Giv jer selv en hånd. Hold nu op, en fest i finalen. Hvor er det fantastisk, alle sammen. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Danimarka'nın handball takımının Avrupa şampiyonluğunu size çektim ve size gösterdim. Bu kalabalık, görmüş olduğunuz kalabalık Danimarka'nın handball takımı Avrupa şampiyonu olduğu için kutlama yapıldı burada şampiyonluk sonrası. Bunu size aktarmak istedim. Umarım keyifli izlersiniz. Bunu da arada bir vlog olarak size sundum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.